Proper breakfast day ondlayo ekuseni masamkele uSimphiwe kaNgona phaya WesBank kusasa nje Spike masikubulise emfondini kusasa nje. Ngosi Bhutiza ngibulisa kuwe neskill sakho nakubo bonke abaphulaphuli Umhlobo Wenene. Ngexa masixolise kuqala khona amagingxigingxi eminxebeni yethu ngexa ke sisakhangelana besike sathetha ngomcimbi wokwehla kometyiso kwimeko yezo qoqosho kakhulu kodwa abe wona amaxabiso ndawonye nezavenga apha ezimotweni zithe chu ezinye izinto zinyuka ngapha kunyuka opetroli phofu umnyenyivana sikhe sawubona kwepetroli kodwa irandi yona iqhube kakuhle kakhulu. Namhlanje ke kuba sithetha ngokushokoxeka kwemali nento umuntu ekufuneka eyenzile ndiyafuna ke sibaleke Spike sikhangele apha ku Facebook na ku Twitter ethubeni bathini na kodwa ke qala nje njengoba amaxabiso okutya nenzala intinga nje inflation nayo abanye abantu ke bangakufumanisa kunzima ukuba nenkozwana eziseleyo okanye ke abanayo imali eyaneleyo ukuhlawula izavenge zemoto esilandelayo. Kufuneka enze ntoni umuntu awuba kolixinezelelo ndithetha ngalo Spike? Enkosi Bhutiza sisezibhankini siyaqonda into yoba abantu baye badibane namahlande nyuka ebomini Bhutiza. Xa sinokucebisa ke Bhutiza kumthengi okanye kulowo uthe abe netyala ke ebhankini, xa ucebela ibhajethi yakho ngaphambi kokuthenga umele ube nayo imadlana ezawusala ecaleni ukuze kuba kuvela imeko kaxakeka ukwazi Bhutiza ungena ukwazi ukuthatha kulo madlana ulwe ke lo ngxaki unayo. Kodwa ke izinto ziye zitshintshe ebomini bomntu Bhutiza, ngoko kunokwenzeka ukuba nale meko kufuneka usebenzise imali kwezinye izinto ungakwazi ke ngoku ukuhlawula izavenge zemoto. Siyayazi into eyenzekayo, siyilindele nanini na Bhutiza. Xa oku kusenzeka ke kunokungena unokungena kwiprofile yakho kwi-internet wenze amalungiselelo entlawulo Bhutiza, kuthiwa ke ngesingesi ke Bhutiza zi-arrangement. Unokuhlawula ke kangangoko unokufikelela okwanguku, kodwa ke kuza kufuneka uphinde ukwazi ukuhlawula yonke imali ke ethubeni ke la uhamba ixesha. Asinto itheni ke leyo ke Bhutiza, ezi zinto ziyenzeka. Wena ke thetha nje inyani nje ebhankini kwangexesha ungakwazi singakwazi ukukunceda kulo mhlande nyuka udibana nawo. Ndithini ke Simphiwe xa ngoku ndingasakwazi ukufikelela izavenge okwethutyana, umzekelo mhlawumbi ndiqatshukelwa igiza endlini nayo ifune imali eziphezulu zokongezelela kule insurance, okanye mhlawumbi kufuneka kuvela umphanga apho kufuneka ndixwaye umngcwabo wonke ekhaya, anayo ke ngoku imali yokuhlawula izavenge, kuthwani? Bhutiza yile nto ke sincomela ukuba ibhajethi yakho ibe namafuthanyana ukuze ukwazi ukuba nemadlana esecaleni usenzela indleko ke ezingalindelekanga Bhutiza. Enye yendlela ke esinokucebisa ngayo kukuba umthengi okanye umntu ke lowo ke Bhutiza abe nayo enye i-account esecaleni xa ekwazi ke umane ulahlela kuyo kuba imeko iyavuma Bhutiza. Njengoba sazi ke Bhutiza ukuba imali kukutya okuvuthiweyo, ukuba ikhona ke iza kusebenziseka kwimisebenzi emininzi. Ukuba yinyanga nje enye le kutsalisa nzima, unokuzama ukususa iindleko ezingeyomfuneko. Mhlawumbi ungaphoswa yimovie Bhutiza okanye ukutya kwase-rescue kulo nyanga, okanye ke mhlawumbi ungabhatali i-DSTV de izinto zibe ngcono. Zonke ke ezindleko aziyomfuneko ukuze uphile. Kumnandi nje ukuba nazo. Asingomatyala aluxanduva Bhutiza, unako ukuzonwabela ukuba uphinda wenze ibhajethi esempilweni kwakhona. Masithi ke ngoku Spike umakhulu ufuna inkxaso yena okanye ke lahlekelwa ngumsebenzi ngoku nengxaki endithe mbende yemali, ndingakwazi ukuyitshintsha imoto ndifumane engathi noko ixabiso layo noko linganeno lincinane noko, okanye ke ndiyithengise mhlawumbi? Bhutiza kubakho Bhutiza ngelinye ixesha umnqweno wenhliziyo okanye wamaphupha akho kufanele ke Bhutiza ke uqiniseke ukuba uhamba ngokwepokotho yakho. Ukuba kubonakala ingathi akunakwazi ukuhlawula izavenge zemoto, unokujonga imoto engaxabisi kakhulu ukufumana imoto ebiza kancinane. Oku kuthetha ukuba uza kufaka le unayo uze ufumane nexabiso eliphantsi. Imali-mboleko entsha ke Bhutiza iza kuba nezavenge eziphantsi kunale unayo ngoku.
bhutiza ke bubulumko ukucinga ngaloo nto ngaphambi kokuba ube semva ematyaleni. Unokuyithengisa imoto yakho ukuze ukhulule imadlana kwibhajethi yakho. Asifuni ke bhutiza ukuba ungabi nayo imoto, kodwa ke okona ke kubalulekileyo kukuba ungabi semva ematyaleni, ube nembali embi kwiprofile yakho. Kulula njengolo hlobo, faka nje imoto yam okanye ndiyayithengisa. Yintoni ekufuneka ndiyibeke esweni ke kuyo yonke le nto, Spike? Bhutiza, xa ucinga ukuthenga imoto engaphantsi kwexabiso okanye uthengisa imoto yakho, kufuneka uyazi enoba ufikelele kuyo okanye kufuneka uqiniseke ukuba ufikelela embindini wale ukuyo ngoku. Sithetha ngexesha lexabiso lemoto, apho ixabiso lemoto ngoku sithethayo ngalo mzuzu ilingana nemali oyityala ebhankeni okanye imali eseleyo kwimali-mboleko yakho. Khumbula kaloku okanye sinike nje umzekelo othe vetshe bhutiza, mhlawumbi uboleke 100 lamawaka leerandi ukuthenga imoto, kodwa wena usatyala 600,000 eerandi ebhankeni. Kodwa ke ixabiso ke ngale mini sithetha ngayo lingama500 bhutiza, 500 eerandi. Xa isixa semali-mboleko silingana nexabiso lemoto, sakuba sifikelele ke kwinqanaba elisembindini, uyakwazi ke bhutiza ukuyisa ukwenzela ikwazi uvalwa loo account, ungene ke kwenye imoto. Eli lixesha lokuba uyifake imoto okanye uyithengise. Kaloku kuthetha ukuba akusoze utyale ibhanka emva kokuthengisa okanye ukufaka imoto yakho. Noko Spike Maske sibaqobe kuFacebook phambi koba sohlukane. Ugugu Rockefeller phaa kuFacebook uthi usecicini lokungena kwintsindabandala yengxaki zemali, angathanda into kokuba umnike icebiso ngenyathelo amakalithathe. Akafuni ke ukulahlekelwa imoto yakhe okanye ke nyanzeleke ayithengise kwi-account yakhe yemoto. Ngoku usemva, ufuna ukwazi ukuba angenza ntoni na. Bhutiza, kugugu kaRockefeller into yokuqala makayenze ukudibana nebhanka, ayixelele ibhanka nje ufuna ukuhlawula kodwa kusenzinyana okwangoku. Yile nto ke bhutiza ke uzawufikelela ke kwixesha lokwenza i-arrangement nebhanka. Siyayiqonda ke bhutiza into yokuba ezi zinto ziyenzeka, singabantu nathi abaphila phakathi kwabantu abanengxaki ngengxaki. Singakuvuyela ke ukukunceda, ngakumbi ke uba imoto yakho ilapha eWesBank. Makajonge ukuba ziziphi iindleko angaphila ngaphandle kwazo ukuze onge imali bhutiza. Khumbula ke xa imeko yezimali yakho ibuyela esiqhelweni, unokuzihlawula izavenge ezisemva, ubuyisele imbali yakho entle yamatyala. Enye into ke bhutiza endiqonda uba ibaluleke kakhulu kubantu abathenga imoto nabanetyala, xa wenze ezi arrangement bhutiza, kubalulekile kakhulu uhlale kuzo, kuba ukuba uhlali kuzo le ngxaki uzayendisa ibende ube ungena emgxobhozweni bhutiza wasematyaleni. Spike, masibulele kakhulu bhuti, siyaqonda uba ungumntu oxakekileyo. Simphiwe kangona lo sincokola naye thina phaya kwa-WesBank. Amacebiso amahle ke la kwabo banokwazi bethuna into kokuba xa kunokwenzeka tsale nzima kula maxesha angumnqantsa ngokwezoqoqosho, dibana nebhanka yakho uncokole, nibonisane. Bakwazi zi-reasonable banks kakhulu. Ena ndingamandla qha into yoba abantu bangazibaleki, umntu atawubona inamba nakuWesBank angayiphenduli. Nantsi ingxaki esiyenzayo thina abantu bantsundu ukubaleka. Kanti iibhanka zifuna into yoba zicebisane nawe, ziveze icebo. Ena ndingamandla into yoba iibhanka zifuna into yoba zinyathele ucingo ukwazi uphumela, ziveze icebo. Okay, kule veki zayo ke sakuthetha ke ngesichenge sokuphinda wenze isicelo semali-mboleko. Kutheni kungelo cebo elihle nje ukuhlawula ityala ngetyala? Bangabe unemibuzo, qala ngokuthumela imibuzo yakho kwinkqubo yethu yeveke zayo ethi #WesBankHowTo, nokufumana ke uSimphiwe kuTwitter @WesBank okanye kwikhasi leFacebook elithi WesBank Asset Finance.